Hoṱhe hune ra khou tshimbila hone vhadzulapo vha khou ri ṱanganedza nga zwanḓa zwivhili, vha sumbedza vho neta nga dziphulufhedziso dzi siho. Ḽihoro ḽa Freedom Front Plus ḽo thoma fulo na kha vhupo ho ḓalaho vharema. Khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Vilavila yo fhirisela phanḓa mulandu wa vhagelelwa vhararu vha u tswa bulasini ya Phalaphala. One for the club. Players are looking forward to it. We enjoy playing these games. It brings the best out of us. Mugudisi wa Mamelodi Sundowns Vho Rulani Mokwena vha ri thimu yavho i nga zwi kona u tamba zwavhuḓi. Ndi madekwana, nṋe ndi tshifhiwa doyoyo, ndi vhanetshela mafhungo fhano kha SABC 2. Ḽihoro ḽa Freedom Front Plus ḽo thoma fulo na kha vhupo ho ḓalaho vharema. Ḽihoro iḽi ndi ḽine ḽa ḓivheliwa u kunga vhakhethi vha vhatshena, fhedzi vhurangaphanḓa ha ḽihoro ḽeneḽi ho dzhia ḽiga ḽa u galatshana vhakhethi vha miṅwe mirafho afho vunḓuni ḽa Limpopo. Vharangaphanḓa vha iḽi ḽihoro vho dalela khoro ya vhuhosi ha Mphephu fhaḽa Nzhelele. Lutendo Bobodi u hanefho Nzhelele. Ndi khou livhuwa tshifhiwa. Ri a zwi ḓivha zwa uri vhunzhi ha vhathu vha elekanya uri ḽihoro ḽa FF Plus ndi ḽihoro ḽi shumelaho madzangano a vhatshena, zwihulwane vhorabulasi vhane vha vha tshi khou lima lwa u bindudza, hune vha pfala hu tshi nga ndi vhone vhane heḽi ḽihoro ḽi vha ḽo lavhelesa vhone na u takula madzangano avho na u takula zwipikwa zwavho. Fhedzi hai, ra zwino ri khou vhona havha vha ḽihoro ḽa FF Plus vha tshi khou dzhia mafulo avho a khetho, vho lavhelesa khetho dzi khou ḓaho hono ṅwedzi u ḓaho, vha khou dzhia mafulo avho vha vha isa hangeini kha zwitshavha zwa vharema. Sana musi vho swika fhano kha ḽa Nzhelele, honeha ri khou ḓi zwi vhona uri hu na vharangaphanḓa vha vharema vhane vha khou ḓi vhonala vha tshi khou dzhenela kha heḽi ḽihoro, u tou fana na vho Avhapfani Ṋemafhone vhane vha vhonala vha muṅwe wa vharangaphanḓa vha ḽihoro heḽi kha lushaka na fhano kha vunḓu. Zwa zwino ndi ḓo amba navho hafhanoni vha ri ṱalutshedza vha nga mafulo haya a ḽihoro heḽi. Vho Ṋemafhone, ri khou livhuwa tshifhinga tshavho. Ḽihoro heḽi ḽa FF Plus ḽi ḓivhiwa nga vhathu vhanzhi, ḽihoro ḽa vhatshena. Zwino ri khou vhona mafulo avho vha khou a dzhia vha khou a isa zwitshavhani zwa vharema. Afha fhethu ka mafulo avha a khou tshimbilani? Ndi khou livhuwa Mwashi. Mafulo a vhoriṋe a khou tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa. Hoṱhe hune ra khou tshimbila hone vhadzulapo vha khou ri ṱanganedza nga zwanḓa zwivhili, vha sumbedza vho neta nga dziphulufhedziso dzi siho. Heḽi ḽihoro ḽa vhoriṋe a ḽi fhulufhedzise muthu, ri tou vha na solution dza mathada ane shango ḽa vha nao. Mathada ane shango ḽa vha nao ono pfuka u bva kha problem, ono vha kha crisis. Zwino vhathu zwa zwino vho zwi vhona, ende vhathu vha nga tsha dovha vha fhuriwa nga zwine ra nga zwi amba lini na lini. Mara hoṱhe ra khou tshimbila hone mafulo a khou tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa. Tsho thoma ndi ngori uri ndi khou tou livhuwa uri ri khou vhona tshikhala tsha kona u ḓivhadza lushaka uri Richard ndi muthu we a vha contesta kha dzi local municipality sa independent candidate. Zwa itea he ra nangiwa sa murangaphanḓa wa dzi independent candidate kha dzi local elections dza 2021. Zwino ra ri musi ri tshi sedza ra wana uri kha hedzi dzi election a ri ngo dovha kana a ri ngo wana chance tsha uri ri dovhe ri campaign, fhedzi ri nga si vhutshedze vhathu uri kha vha dzule uyo vouta. Ra ri tshi sedza ra wana uri Freedom Front Plus ndi ḽone ḽihoro ḽine ḽi khou yelana na zwine riṋe ra khou lila ngazwo kana zwine riṋe sa dzi independent candidates ra vha ri tshi khou ima ri tshi khou lwa zwone. A si ḽa makhuwa fhedzi, na riṋe ri nga ngomu ri vhathu vhatswu, ndi ngazwo vha tshi khou zwi vhona vha khou kona u ḓa kha vhathu vhatswu. Ende ndi iṅwe ya reason ye ra vha kunga, ro vha humbela uri kha vha ḓe. In fact ndi riṋe ro vha humbelaho nga majority vhane vha vha songo lavhelela uri nomboro ngafha ngafha i nga bva kha vhembe. Zwino nga dzi 18 ndi tshi khou amba vhubudi ri na rally khulwane ine ri khou lavhelela close to 5000 vhathu showground hange Makhado, hune riṋe ro mobilize vhathu vha vhoriṋe uri a hu tsha vha muthu mutswu, a hu tsha vha muthu mutshena, roṱhe ri vhathu vhane ri khou lila nga tshumelo, maḓi, nḓala i ri fara roṱhe. Vhukuma ndi aneo mafhungo ane a khou itea fhano kha ḽa Nzhelele. Ri a zwi ḓivha zwa uri ḽihoro heḽi ḽa ḽo dalela hafhanoni muṱa wa Mphephu une wa vha muṱa wone wa vhuhosi vhuhulu ha Vhavenḓa. Ri khou livhuwa. Matsina ndi Lutendo Bobodi a tshi khou vhiga e fhaḽa Nzhelele. Musi ho no fhela miṅwaha ya 30 tshe ha vha na muvhuso wa dimokirasi, vhaṅwe vhabebi vha re na vhana vha re na khaedu ya vhuholefhali ha muhumbulo vho khoḓa ndingedzo dza muvhuso dza u khwaṱhisedza uri vhana avho vha kone u swikelela ngudo. Kha vunḓu ḽa Limpopo fhedzi hu na zwikolo zwine zwa fhira 20 zwine zwo tou sedza kha u gudisa vhana vha re na vhuholefhali ha muhumbulo. Vhagudiswa vhane vha dzhena kha tshikolo tsha tshipentshele tsha vhana vhane vha vha na khaedu dzi kwamaho muhumbulo vho takalela fulo ḽi kwamaho mvelaphanḓa ya pfunzo tshikoloni tshetsho. Phaṱhutshedzo ya miṅwaha ya 60 ndi ṅwana wa Vho Ndanganini Mavhunga ane a dzhena henefha. Musi Phaṱhutshedzo a tshi bebiwa, o wanala a na vhulwadze vhu kwamaho muhumbulo hune a si kone u futelela kha tshithu tshithihi lwa tshifhinga tshilapfu. Zwa zwi khou vhavhanyana ngori before ndi tshi humbula uri ndi bve hayani ndi ṱoḓa tshikolo, nda tshi dzula ndo ḓi valela nḓuni vhathu vha tshi ri ahuna muthu, ndo khia na gethe ndi tshi khiula nga 2:30 ndi tshi ḓivha uri hoyu ono dzhena fhano u swika ini nga 2:30. Ndi na stress tsha uri nṋe ndo tou tshinya mini. Vho Maṱodzi Mulamavu na vhone a zwo ngo tou vha lelutshela u ṱanganedza nyimele ya ṅwana wavho musi a tshi bebiwa. Ndo ima na zwikolo zwoṱhe, ndo ya na vhopulukwana nge ndi khou nyaga dzi boarding na mini, just uri at least ndi mu ise kule nyana uri vhathu vha songo zwi vhona na zwori ndi na ṅwana wa muholefhali, ngori nda ndi kha ḓi pfa ndi kha ḓi zwi shonela uri nṋe ndi so nda vha na muṅwana wa muholefhali zwi ḓa hani. Ha swika tshifhinga tshe nda ṱanganedza because ndo shuma sibadela nyana tsha vhalwadze, nda shuma na vhalwadze vhene nda vha vhona uri no ndi muthu ono nga nṋe na inwi, u tou vhala uri u need that special treatment, that special attention. Hu na zwiṅwe zwithu zwa khwinesa zwine a nga zwi ita than zwine nṋe nda vha ndi khou lavhelela uri a zwi ite. Muhasho wa pfunzo vunḓuni ḽa Limpopo uri naho tshi ḓivha na khaedu dza masheleni, fhedzi wo pika u vhona uri vhana vhoṱhe vhane vha vha na khaedu iyi vha khou kona u swikelela ngudo dza mutheo wa pfunzo. We have challenges of adequate classes, spaces in terms of classrooms, spaces in terms of workshops, spaces in terms of boarding facilities. Because as these are provincial schools, they learn better in a resident approach. Muhasho wa pfunzo uri tshumisano na muhasho wa mutakalo i khou ita uri vhashumela vhapo vha kone u ṱola vhana vha re na thaidzo iyi na u ita uri vha kone u thusalea siani ḽa pfunzo. Ri khou dovha ra sedza uri ra sa breaka dzi barriers as a community ya uri rine vhane ndi rine ra vha na vhuholefhali ho nyago u hanedza uri hoyu ṅwana musi o bebiwa ha koni tshithu. Ra kona u lwisa u breaka hedzo dzi barriers, zwi amba uri vhabebi vha ḓo kona uri musi vho beba ṅwana kha vha mu ḓise kha dzi ECD dzashu. Hu na ma social worker. Social worker kha community ndi ene muthu wo thoma ane u ḓo vha thusa a vha vhudza uri vha ya gai. Vhunzhi ha zwibveledzwa zwine zwa itwa nga vhagudiswa avha zwi vhambadzelwa kha mimaraga yo fhambanaho. Vhagudiswa vha khou itwa na u gudiswa zwa vhubindudzi uri vha kone u rengisa zwibveledzwa zwavho na u kona u shela mulenzhe kha ikonomi. Matsino zwa zwino musi ri tshi khou bvela phanḓa na u lavhelesa mafhungo a dzikhetho, zwihulwane ri tshi khou lavhelesa miṅwaha ya 30 musi muvhuso wa dimokirasi wo dzhena kha ḽino ḽa Afrika Tshipembe. Zwa zwino matsina hu ḓo vha na tshanduko nnzhi dzine ra khou lavhelela kha khetho dza ṋaṅwaha, zwihulwane na kha vhakhethi. U saukanya ḽeneḽi fhungo ndi na muṱoḓulusi wa fhano SABC ane a vha Maswele Ralivhona uri ri lavhelese uri vha nga zwi pfesesa khwine nga nḓila ḓe. Ndi madekwana Maswele, ri khou ni ṱanganedza. Madekwana avhuḓi muhashi. Kha musi ri tshi khou tou lavhelesa fhungo ḽeneḽi ḽa dzikhetho dza ṋaṅwaha, khetho hedzi a dzi nga ḓo fana na dza miṅwe miṅwaha na luthihi. Ni nga ri mini ni tshi ṱalutshedza vhaṱaleli hayani uri vha pfesese uri ndi ifhio phambano ya khetho dza miṅwahani ya mirahu na dzino dza uno ṅwaha? Muhashi vha ḓo zwi pfesesa uri nga ṅwaha wa 2020 ho ḓo vha na ruling kana judgment ngei kha Constitutional Court ye ya kombetshedzea uri constitution na milayo ya khetho fhano Afrika Tshipembe zwi ḓe zwi shandukiswe. Zwa swika he zwa shandukiswa ha ḓo fhedza hu tshi vho dzheniswa na vho nkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe, dzi independent candidates, uri vha ḓe vha kone u dzhenela dzi khetho dza national na provincial. Hezwo zwo sia zwi khou amba uri tshanduko dzi re hone kha hedzi khetho dzi ḓaho ndi dzi tevhelaho. Tsha u thoma, hu ḓo vha ho no vha na mabambiri a vhukhethelo kana dzone dzi ballot tharu. Ballot ya u thoma vhakhethi vha ḓo vha khou khetha mahoro a polotiki. Ballot ya vhuvhili mahoro a polotiki ane a ḓo vha khou ya phalamenndeni for kha sithi dza 200 dzi re hone. Ballot ya vhuvhili hu ḓo vha u khethiwa mahoro a polotiki, ha dovha khethiwa na vhonkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe vhane na vhone hu khou Hu khou mahoro na vhonkhetheni vha ḓo vha vha khou lwela madzulo a 200 a re phalamenndeni, zwa ita uri madzulo a vhe 400. Baloto ya vhuraru muhasho na vhathetshelesi, hafha ndi hune vundu ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽi ḓo vha ḽi khou khethiwa hone. Hanefho nahone ri wana mahoro a zwa polotiki na vhonkhetheni vho ḓiimisaho ngao vhoṱhe, zwa sia zwi tshi amba uri khetho dza ṋaṅwaha nga ndi mafhungo a uri dzi different kana dzo fhambana na dzo fhelaho nga nṱhani ha uri na milayo ya khetho yo no tshintsha, zwa sia zwi tshi amba na uri mini Afrika Tshipembe ḽi ḓovha hafhu ḽi khou pembelela miṅwaha ya 30 ya democracy, zwi sia zwine ha dovha zwa sia zwi tshi khou amba uri Afrika Tshipembe ḽo kona u vha na miṅwaha ya 30 ya democracy, hu na u pfana na mulalo kha shango ḽa Afrika Tshipembe. Kha musi ri lavhelese ndi khou dzi pfa khaedu, kha musi ri lavhelese kha khaedu dzine mahoro manzhi a nga ṱangana nadzo, ri lavhelese u thoma ri topole ḽihoro ḽivhusi ḽine murangaphanḓa waḽo wa kale Vho Zuma vho no thoma ḽihoro ḽa MK. Ni nga lavhelesa khaedu dzine ḽihoro ḽa ANC ḽa ḓo ṱangana nadzo kha hedzi khetho sa nḓila ḓe kha musi ni tshi khou ṱalutshedza? Muhasho na vhathetshelesi, ri ḓo zwi dzhia ra zwi humisela murahu u bva he ḽihoro ḽa ANC ḽa thoma hone nga 1994, hune ra khou wana uri ḽa ḽi khou shuma zwavhuḓi, ḽi tshi khou namba ḽi tshiya nṱha na kha khetho. Musi Vho Zuma vha tshi dzhia maanḓa kha Vho Mbeki nga 2009, ro vhona ḽihoro ḽa ANC ḽi tshi khou wana 65% ya khetho. Haya ya ri 2014 ḽihoro ḽa ANC ḽa wana 62%, ya ri 2019 ḽihoro ḽa ANC ḽa wana 57.5%. Sa zwino ḽihoro ḽa ANC ḽo no ṱanganisa na mathada manzhisa. Ho no vha na ḽihoro ḽa EFF ḽe ḽa ḽi hone u bva 2014, na ḽone ḽi tshi khou ḽa hanefho kha ANC. Ha vha na mahoro maṅwe zwino vho Rise Mzansi, ho no vha na ḽihoro ḽa MK ḽi vho no amba ngalo afho, na mathada manzhi ane a re hone muvhusoni, ri tshi khou sedza mafhungo a load shedding, mafhungo a u shaya ha maḓi, mafhungo a u shaya ha dzibada, lune vhathu vha Afrika Tshipembe vha khou ṱoḓa hezwo zwithu zwoṱhe kha ḽihoro ḽivhusi ḽa ANC. Zwine ḽihoro ḽa ANC ḽi khou ṱanganisa na mathada manzhisa, lune ndi dzone khaedu dzine ḽi nga ṱangana nadzo kha hedzi khetho, lune vhunzhi ha u sekena ha dzi vote dza vhakhethi, vhunzhi ha vhasaukanyi vha khou sumbedza uri ḽihoro ḽa ANC ḽi nga vha na lucky, ḽi ḓo vha ḽi na mashudu arali ḽa ḓiwana ḽo wana more than 50%. Ri khou vhona Vho Mbeki president wa kale vho ita no dzhenelela kha fulo ḽa khetho, izwona a zwi nga fhi maanḓana iḽi ḽihoro ḽa ANC? Muhasho na vhathetshelesi vha ḓo zwi humbula uri Vho Mbeki the last time vha tshi campaignela ḽihoro ḽa ANC, ri tshi tou vha vhona vho takala vha khou campaignela ḽihoro ḽa ANC, ndi murahu hanefhaḽa nga miṅwahani ya musi Vho Mbeki vha tshee muphuresidennde. Miṅwedzini yo fhelaho Vho Mbeki vha khou pfala vha tshi khou sasaladza ḽihoro ḽa ANC na vhurangaphanḓa haḽo. Sa zwino ri tea u sedza, ri ḽi sedze nga heyi nḓila ile fhungo ḽa uri Vho Mbeki ndi muṅwe wa maveteran a ḽihoro ḽa ANC, ene a vha nga tendi u vhona ḽihoro ḽavho ḽine ndi ḽone ḽo vha vheyaho tshiduloni ḽa vha ita zwine vha vha zwone ṋamusi ḽi tshi nga wela fhasi. So ANC nga nṱhani ha uri na vhone vha ANC vho no lemuwa uri zwithu zwi tonga a zwi khou tshimbila zwavhuḓi, ndi ngazwo vha tshi nga ḓisa muthu a nga sa Vho Mbeki ane a vha na influence khulusa kha lushaka, vha kha ḓivha muṅwe wa vhathu vhane vha ṱhonifhiwa. Maswili, ri lavhelese maṅwe mahoro, khamusi ri lavhelese fhaḽa Cape Town hune ḽihoro ḽa PA ḽi khou sumbedza ḽi tshi nga ḽi khou dzhia vhaṅwe vha vhatevheli vha ḽihoro ḽa DA, fhaḽa Vho Polokwane ri khou lavhelesa ḽihoro ḽa ANC ḽi khou dzhia vhaṅwe vha vhatevheli vha ḽihoro ḽa EFF. Kha izwo ni nga ri mini, ngauri zwi sumbedza mahoro aya a tshi khou dzhielana? Ra sedza vha khou amba nga dzi result kana mbuyelo dza mulovha dza by elections. Ra sedza shangoni ḽa, I mean vunduni ḽa Western Cape, ḽihoro ḽa PA ḽine ḽa vha ḽihoro ḽiṱuku badi na kha a ḽiho na phalamenndeni musi ri tshi khou amba, and hedzi ndi khetho dza vhuraru dzine ḽa ḓo vha ḽi khou dzi dzhenela. Miṅwahani yo fhelaho ḽo kona u swikelela uri ḽi kone u ḓiwana ḽi na identity yaḽo, and identity ya ḽihoro ḽa PA ndi the colored vote, lune a dzi tou vha khulwane nga u tou ralo, fhedzi ḽi ḓo sia ḽo ita dent kana ḽo tshinyadza zwiṱuku kha ḽihoro ḽa DA ḽine miṅwahani yo fhelaho ḽa ḽi khou ḓiwana ḽi khou vhusa vunḓu ḽa Western Cape nga nṱhani ha dzone dzi colored vote. Matsina, ri khou livhuwa vhukuma Maswili. Matsina uyu ndi muṱoḓisisi fhano SABC kha fhungo ḽa dzikhetho. Khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Vila-Vila yo fhirisela phanḓa mulandu wa vhaholelwa vhararu wa u tswa bulasini ya Phalaphala. Avho vhararu vha khou sumbiwa nga minwe kha zwa u tswiwa ha masheleni ano fhira zwigidi zwa $508 wa dolara dza Amerika bulasini ya President Vho Cyril Ramaphosa. Vhuvhili ha vhahwelelwa vha nnḓa nga beili, ngeno muṅwe o haneliwa beili nga ṅwedzi wa Lara mahola. Matsina vha songo ṱutshela kule, ri a vhuya hu si kale. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa. Matsina nyambedzano na muṱoḓisisi wa SABC Maswili Ralivhona vha ḓo i vhona hafhu kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook ḽa SABC Mafhungo. Musi ri tshi khou bvela phanḓa, vha muhasho wa zwa maḓi na vhutatatshili khathihi na vha Rand Water vho fulufhedzisa vhadzulapo uri nḓisedzo ya maḓi i nga si ḓo kwamea nga u valiwa lwa tshifhinganyana ha thanele ya Lesotho Highlands. Zwo ralo, thandela ya maḓi i ḓo vha yo imisiwa lwa miṅwedzi ya 6 musi hu tshi khou lugisiwa u bva nga ṅwedzi wa Tshimedzi u swika kha Ṱhafamuhwe ṅwakani. Musi vha tshi khou amba na vhoramafhungo, vha muhasho wa maḓi na vhutatatshili vho khwaṱhisedza u valiwa ha thandela iyi uri zwi ḓo thusa uri mushumo wa u lugisa thanele iyi we wa guma u itiwa nga ṅwaha wa 2019 u tshimbile zwavhuḓi. This much-needed maintenance is critical to maintain the integrity of the delivery tunnels, as a tunnel failure will risk the transfer of the 780 million cubic meters per annum of water into the integrated Vaal River system, from which Rand Water draws water to supply to its customers. Thandela iyi ya maḓi khayo ho vha hu ṱhanganelano ya shango ḽa Afrika Tshipembe na Lesotho, zwi tshi tevhela khaedu khulu ya nḓisedzo ya maḓi vunḓuni ḽa Gauteng zwenezwino. Vha Rand Water vho bvela khagala uri vhadzulapo vha nga si tsha kwamea. There are other dams in the catchment. Should this maintenance go more than 6 months, that the department will draw from to top up the Vaal Dam. But the indications are at this point in time, given the volumes of water in the Vaal Dam, given the volumes of water in the Sterkfontein Dam, there is enough water. U sheledziwa zwimelwa zwenezwi nga si thithisee. We are also doing this shutdown during the summer period. So we expect that there will be high flows in those tributaries so that the farmers can be able to access the water. Our estimation is that the licensed users, the licensed farmers, abstract about 19 million cubic meters per year. Khaṱhulo yo dzhiiwa kha mimasipala uri u tea u londota maḓi. As a result of the tunnel shutdown, 700 million cubic meters per annum will be transferred in 2024, which is 80 million cubic meters less than the normal annual transfer volume. Arali mushumo uyu wo pulaniwaho wa vusuludza wa dzhia tshifhinga tshilapfu u fhirisa miṅwedzi ya 6, vha muvhuso vha ri vhadzulapo a vha tei u vhilaela, vho dzula vho lugela zwoṱhe. Ramilayo wa vhahwelelwa Vho Zandile Mshololo vho humbetshelwa pfarelo muimeleli wa muhwelelwa wa u thoma kha tsengo ya bulayo ḽa Meyiwa. Izwi zwi khou tevhela zwe muhaṱuli Vho Ratha Mokgoatlheng vha sumbedzisa u sa farea zwavhuḓi nga maitele a muimeleli wa muhwelelwa wa u thoma Vho Mngumi Zulu, vhe vha sa ḓivhadzi uri a vha nga ḓo kona u ḓivhonadza khothe ṋamusi ngauri vha songo vuwa zwavhuḓi. Tsengo ya bulayo ḽa Senzo Meyiwa i khou ḓo bvela phanḓa nga Musumbuluwo. Matsina zwa zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi, hune randa ya khou vhonala yo dzika musi tshi khou vhambedziwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dollar ndi R19.03, bondo ndi R23.87, euro ndi R20.40, pula ndi R1.37. Matsina mikovhe fhaḽa JSE khou vhonala i nṱha. Kha zwibveledzwa musuku ndi $2,323, platinum ndi $903, oili i songo kunakiswaho ndi $87.34 nga fagi. Masina kha zwa mutambo, mugudisi wa Mamelodi Sundowns Vho Rulani Mokwena vha ri thimu yavho i nga zwi kona u shuma zwavhuḓi nga u kora zwikoro kha luṱa lwa vhuvhili lwa muṱaṱisano wa CAF musi i tshi ḓo dovha hafhu ya pfana maanḓa na Esperance ya ngei Tunisia. Sundowns i ḓo swielela Esperance fhaḽa luvhanḓeni lwa Loftus Versfeld ḓoroboni ya Pretoria zwenezwino nga madekwana. Thimu ya Mamelodi Sundowns yo ḓiimisela u swikela kha makhalatshela muṱaṱisano wa CAF Nga murahu musi yo lingedza u swikelela kha khalaṅwaha dza 9 lwa u fhedzisela Sundowns i tshi swikela makhaulatshele ho vha nga ṅwaha 2016 he ya fhedza yo thuba tshiphuga itsho. Mugudisi Vho Rulani Mokwena vha ri Sundowns i tea u kunda kha mutambo uyu. We understand that it's only half time, but a half time that we go into with a disadvantage, but that is exactly what it is. It's a disadvantage, and nothing more than that. And many teams, you can look at even the most recent of records. You can go to our AFL situation when we played against Wydad, we lost away from home. Mulinda vhuno Ronwen Williams uri vhatambi vhavho vho dzula vho ita ngoma madzula vhambya. It's a big one for the club. Players are looking forward to it. We enjoy playing these games. You know, it brings the best out of us. As you even saw last week, you know, going away to Tunisia and giving the performance that we did away from home, you know, speaks volumes of what we are building at the club. Naho zwo ralo Sundowns a yo ngo kona u kora kha mitambo miraru ya Champions League nahone yo tou kona fhedzi u kunda nga thawa dza miorani. Vho Rulani Mokwena vha ri muṱaṱisano wa CAF vho guda uri hu ponyiwa nga lubuli lwa ṋeleṱe. I'm very proud of the first half performance, and now is to put a little bit more in the second half performance, because even though the performance was relatively good, but it was not good enough, because clearly the score reflects that we were not at the end the better team. Mutambo u ḓo takutshedza nga awara ya 8 ṋamusi nga madekwana nahone u ḓo hashwa thwi kha SABC 3. Afho vha tshi zwiḓivha na wanetshela mafhungo a fhelo fhela tshifhinga madekwana kha vhe yavhuḓi na mafhelo a vhege.